Bankada Fretilin la tuir plenária bainhira Parlamentu Nasionál aprova alterasaun lei Komisáriu Komisaun Anti-Korrupsaun. Liuhusi plenária Parlamentu Nasionál segunda-feira ne'e, Parlamentu Nasionál aprova alterasaun lei númeru 8/2009 kona-ba Komisaun Anti-Korrupsaun, liuliu artigu 7, ne'ebé define kona-ba kórum mínimu ba eleisaun nomeasaun komisáriu KAK. No iha artigu 11, ne'ebé define mandatu komisáriu KAK, tanba tinan ida liu ona Parlamentu Nasionál la iha konsensu hodi hili komisáriu foun KAK. Enkuantu deputadu bankada CNRT, Gabriel Soares, apresia ho servisu nonu governu nian, nia espera ho alterasaun lei KAK ne'e bele nomeia ona komisáriu foun KAK. Katura iha ne'ebá. Apresia tebes ho traballu nonu governu, liuhusi ministériu ne'ebé maka toma konta ba ne'e, Ministériu da Justisa, haree kle'an duni katak merese duni, oinsá atu halo alterasaun, para ke la'ós halo alterasaun ne'e para atu hili Timor nia oan ida atu, ha'u apresia ho maun deputadu António da Conceição ohin hatete. La'ós halo hanesan ne'ebé atu hili Timor nia oan ida atu mai a favór ba sé, ou atu hakarak halo tuir sé. Maibé, atu bele eleje Timor nia oan ida atu asume pozisaun ida-ne'e, atu lori serví Estadu ne'e. Atu tau matan i atu lori kontrola, halo kontrolu ba traballu tomak. Liuliu ba instituisaun Komisaun Anti-Korrupsaun. Ohin, Señora Prezidente. Iha fatin hanesan, bankada KHUNTO apoiu bankada governu atu avansa ba votasaun komisáriu foun KAK nian. Kuandu iha hakarak atu ko'alia kona-ba artigu por artigu mak ne'e, hanesan foin prezidente foin ko'alia. Kuandu tanba espesialidade, ita halo proposta ne'e. Atu halo altera ba lei ruma tan, artigu ruma tan, ita bele halo proposta. É normál. Normál. Ita labele ko'alia buat mamuk de'it, depois ko'alia maka vingansa polítika maka haree ba nakonu. Ida-ne'e mak KHUNTO lakohi ida-ne'e. KHUNTO hakarak kontribuisaun, opozisaun maibé tenke ho konstrutivu. Ida-ne'e maka KHUNTO ninia dalan ida-ne'e. Filozofia ida-ne'e maka dalan KHUNTO nunka para husik. Tanba ne'e maka ami deklara tiha ona, deklarasaun polítika mós ko'alia beibeik. Tantu ita governu mós ami ko'alia, iha nonu governu agora ko'alia tan, agradese ba nonu governu tan bele proposta mai atu halo alterasaun. Para bele haree ba nia funsionamentu, ita labele haree fila fali ba atu polítika mak dehan katak ita atu partidariza ka, atu ba fila fali atu ida sa'e fila fali atu troka derrepente ka, ha'u la fiar. Importante mak rekursu timoroan ka tau ne'ebá ne'e, servisu bazeia ba saida mak hakerek iha lei, ha'u Ninia mós hanesan ne'e. Iha tinan ida resin ona, tinan barak ona. Ita hene, ita sira hene mak dudu malu, dudu buat ne'e bá mai, bá mai, bá mai, ita ne'e. Atu iha la iha, atu la'o la la'o, atu ne'e. Ita sentimentu ba ita ne'e oinsá. Ne'ebé ha'u hanoin. Lei ida ne'ebé agora iha ne'e provoka ita atu nune'e ita vota para atu nune'e komisáriu ne'e bele mai hala'o ona nia servisu, nia funsaun ho di'ak. Tanba ita-nia nasaun presiza KAK, presiza komisáriu ida ne'ebé toma konta ba área ida-ne'e. Maluk sira. Maluk sira, kolega sira balu ne'ebé veteranu iha ne'e. Ha'u foin mai. Portantu, Ministru Justisa Sérgio Hornai agradese ba Parlamentu Nasionál tanba liuhusi alterasaun lei ne'e bele hametin liután instituisaun KAK iha investigasaun kontrolu. Ho razaun bankada Fretilin la partisipa iha plenária alterasaun lei KAK ne'e, tanba antes ne'e konsidera ho alterasaun ba lei ne'e bele hafraku KAK hodi fó liu podér monopóliu ba Primeiru-Ministru. Entretantu, proposta alterasaun lei ne'e aprova ho votus a favór 37, kontra no abstensaun zero. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.